Welcome back, guys. You are watching our global fishing related show. In this video, our professional fishing team 01. Today they are hunting a lot of fish using the largest fishing net. So sit back, relax, and enjoy this fishing video. If you're new to our channel then, please subscribe now. কাটি উঠো এই যে ধরেছি বাবু এই যে কাটি সাহেব ওদের সারাম আমার মাঝে ভাই বানাইছে মাঝে ভাই ছোট হ্যাঁ দেন ছেড়ে দেন ঠিক আছে বড় হয়ে মাছ ফেলাই দিচ্ছি ভাই মাছ রাহার মতো রাহার মতো মাছ ধরে তো রাখি তো একটা মাছ না রাহা যায় তাহলে তো কষ্ট দিবে মাছ নিয়ে যে দোনিয়ে কষ্ট করেছে কি এক উঠি তো বাজারে ভোফা ও এক কেজি কত রে 500 টাকা করে কেজি এটা ঠিক আছে এরকম যদি হয় এই রাখ
ভালো আছে বাইরে চিংড়ি Thanks for watching this video. Please like, comment, share, and subscribe for more fishing video.